Azul fell-awen. Anṣuf s yinelmaden d tnelmadin n lbak n 2024 di tutlayt n tmaziɣt. Deg yiniẓri wass-a, ad d-nawi ɣef usfari s usentel imezgi, akken ara d-nawi deg yiniẓri-ten i d-iteddun ɣef usfari s usentel asuddim lakk d imzireg. D acu i d asfari s usentel imezgi? Mi ara d-nettmeslay deg uḍris neɣ di tseddart ɣef yiwen kan n usentel si tazwara ar taggara. Lmeɛna-s di tseddart-nni ad yili usentel d agejdan, ama d amdan neɣ d aɣersiw, rnu ɣur-s deg tuget n lewqat yettili ɣef wumdan, akken i yezmer ad yili ɣef wayen nniḍen. Nenna-d ad d-nettmeslay fell-as si tazwara ar taggara. Annect-a ur d-yesbiyin ara d akken awal-nni neɣ asentel-nni ad t-id-nettɛawad di yal tikkelt, maca ad yili wayen i t-id-yemmalen. Amedya, imqimen iwṣilen d yimataren udmawen ad ttuɣalen di yal tikkelt ɣef usentel-nni. Asfari s usentel imezgi yettili aṭas deg wullis. Amedya, Yidir yesla i ugerwaḥ n yemma-s. Yusa-t-id yiḍes, yuɣal yerna tanafa. Deg umedya i d-nefka, nettmeslay-d ɣef Yidir. D wayi i d asentel agejdan. Maca yettuɣal-d yal tikkelt. Wayen i d-yemmalen aya, d imataren udmawanen akked imqimen iwṣilen. Ad d-nekkes amatar udmawan deg umyag yesla, d ya. Ad d-nekkes amqim awṣil deg wawal neɣ deg yisem yemma-s, d sa. Ad nernu ad d-nekkes imataren udmawan deg umyag yuɣal, li akked yerna, amatar udmawan ya. Ihi ad d-nɛawed kan s tewzel, nenna-d deg usfari s usentel imezgi, ad d-nettmeslay kan ɣef yiwen usentel. Ayɣer i s-semman imezgi? Acku yezga yettuɣal neɣ yettmeslay-d ɣef yiwen usentel. Ayen i d-yemmalen aya d imqimen iwṣilen i yettuɣalen ɣef usentel-nni, lakked imataren udmawanen i d-yettilin deg umyag mi ara yexdem tigawt, ttuɣalen daɣen fell-as deg uḍris neɣ di tseddart. Ɣer da, newweḍ-d ɣer taggara n yiniẓri wass-a. Ssarameɣ tegzim-d akken iwata. Ur tettut ara ad tzuzrem lakked yimdukal-nwen i wakken ad gzun ula d nutni. Sya ɣer yiniẓri i d-iteddun anda ara d-nexdem asfari s usentel asuddim, ssarameɣ-awen tazmert, tumert, lakked wayen yelhan di tudert. Tanemmirt.